Sumy w Austrii dalej, bardziej na wschód, Salzburg. Piękne miasto wpisane na UNESCO. Za nami zamek, zaraz tam idziemy. Miasto Mozarta. Ja, Mozart, każdy zna, kompozytor z XVIII stulecia. Tu żył, tu się narodził, no, ale też Doppler stąd pochodzi. Ja? Kto miał badanie Dopplera, niech szrajbnie. No i to miasto związane jest też z moją opą, Reinholdem, co niedawno umrzył. I z tego oddawamy mu z ojca. I on jest tu pierwszy raz, my są tu pierwszy raz, no ale on tu żył, on tu kwaterował, on tu robił. No i z tego myślę, będziemy tu wracać jeszcze nie raz. I co tutaj będziemy, to będziemy go wspominać i oddawać mu z ojca, bo tak familijnie mogę powiedzieć, to jest jego miasto. To jest miasto od Reinhold. I tak pozostanie. Jesteś